Ку эрнере, паллах, ытларах чӑваш автономине ҫӗрҫула халалланӑ мероприятисене ирттерни самаях вӑхӑта илчӗ. Чӑн малтанах ку ӗнтӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче площадь тата площадьпе юнашар территорисене йӗркелени. Кунта ҫынсем паянхи кун тӗрлӗ спорт площадкисем тата канмалли вырӑнсем туянчӗҫ. Унсӑр пуҫне Канаш хулинче индустриальный паркӗ территорийӗнче ҫӗнӗ производство уҫрӑмӑр. Унта тӗрлӗ енлӗ холодильный оборудование тума пуҫларӗҫ. Унсӑр пуҫне Цивильск районӗнчи Чурачики ялӗнче культура керменне юсанӑ хыҫҫӑн уҫрӑмӑр. Тата, паллах, тӗп объект вӑл Шупашкарти Хӗрлӗ площадь. Эпир кунта ҫак площаде реконструкци хыҫҫӑн паянхи кун тунӑ ӗҫсене пӑхса тухса малалла вӑл хатӗрри пирки палӑртса хутӑмӑр. Официаллӑ мероприятисенчен вӑл, паллах, Чӑваш Республикинчи экономика Аслӑ Канашӗн ларӑвӗ пулчӗ. Эпир ҫак ларура Чӑваш Республики ҫитес 5 ҫулта мӗнле аталанассине сӳтсе яврӑмӑр. Пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртес тесе эпир 3 уйӑх ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Анчах та сӳтсе явмаллисем татах та пур-ха. Ҫавӑнпа та тепӗр 2 эрне хушшинче кашни муниципалитетра ҫак программӑна тепӗр хут сӳтсе явса тӗрлӗ улшӑнусем кӗртессине палӑртса уйӑхран тӗпрен ҫирӗплетме палӑртса хутӑмӑр. Калас пулать, ку эрнере Пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗнче сасу кунӗ пуҫланчӗ. Вӑл пӗр эрне тӑсӑлӗ. Пӗрремӗш куннех участковый избирательнӑй комиссисем уҫӑлсанах эп хам та кайса сасӑларӑм. Паллах, ҫак саккуншӑн сасӑларӑм. Ҫавӑнпа та чунтан-чӗререн тав тӑва пурне те кам ҫак самантчен кайса хӑйӗн сассине панӑшӑн. Кам кайса пама ӗлкӗреймен, аса илтересшӗн малта тата 4 кун ҫурӑ. Эсир участковый избирательнӑй комиссине ҫитсе хӑвӑр сасса пама ӗлкӗрӗр-ха. Эпир хамӑр енчен сире кӑмӑллӑ та тата меллӗ пултӑр тесе пӗтӗм ӗҫе туса хутӑмӑр. Унсӑр пуҫне, паллах, хӑрушсӑрлӑх пирки ытларах ӗҫлерӗмӗр.